Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no yog peb ntu xov tooj cua lus Hmoob tshaj tawm nyob rau hauv Doos Dauj. Ib hnub muaj ib zaug xws li thaum ib tag hmo tsaus ntuj hnub tim 23 nce mus rau hnub tim 24 lub 7 hli ntuj xyoo 2017. Zoo siab hnub no rov qab los mus ntsib nej cov ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau hmo no peb yuav muaj ib tsab xov uas yog xa rau niam thiab txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nej sawv daws los sib cog los mloog tsab xov ntawm no. Tsab xov ntawm no yog nas xa mus rau nas niam nas txiv paub hais tias nyob rau hmo no nas tau tuaj mus txiav lawv cov khaub ncaws thiab noj lawv cov txhuv. Yog li ntawd lawv tsis zoo siab lawv thiaj muab nas ntes tau tso rau hauv lub taub dej no lawm. Nas xa tsab xov no mus rau nas niam nas txiv paub hais tias kom nas niam nas txiv cia li tuaj mus nrog sib tham seb yuav them cov khaub ncaws los yog cov txhuv ntawd li cas mus rau li cas, nas thiaj li yuav tau tawm hauv lub taub no mus. Yog nej leej twg paub nas niam nas txiv no ces thov nej sawv tsees pab khiav khiav mus hais rau nas niam nas txiv paub es tus nas mag kaw rau hauv lub taub no muaj lus ua tsaug ntau ntau.